0-1. Digo, 1-0. ¡Que somos uno más ahí, hostia! ¡Joder! ¡Ni una vez lo hemos aprovechado! ¡Libra, Luis, medio! ¡Va, chavales, va! Nico, el 19, Nico, Igor, háblale, hostia. ¡Salimos, salimos! ¡Una cara, una cara! aquí. Hay que echar una mano aquí. Hay que echar una mano aquí. Y le llega. Más atrás, Alex, que nos pasa el primer balón. Iván, no lo sueltes, papi. Ah, venid los dos al mismo sitio. Cuidado. Calma, calma ahora, calma ahora. Buenísima. Solo. Joder. pase, un pase. Bien apretado. Bien apretado. Orden, defensa. Va, va, va. Hugo. Si va portero, vas tú con él. Vete pa'lante, luego apretar. Yomil, ven más acá. Carga Pablo, carga Pablo. Mira, Yomil, mira, Yomil. Nico, aguanta línea. Aguanta línea. Ahí cerca, que si no se queden cortos, va. Un apoyo, encima ya. Cara, si no. Thank you.